Die Jacke, the jacket, jakna. Der Pullover, the sweater, jumper. Die Bluse, the Bluse, Bluse. Das Hemd, the shirt, košulja. Die Hose, the pants, hlače. Der Rock, the skirt, suknja. Die Shorts, the shorts, kratke hlače. Die Leggings, the leggings, tajce. Die Strumpfhose, the tights, najlonke. Der Anzug, the suit, odijelo. Die Weste, the vest, prsluk. Das T-Shirt, the T-Shirt, majica. Die Badehose, the bathing suit, kupaće gaće. Die Mütze, the cap, kapa. Der Hut, the hat, šešir. Die Socken, the socks, čarap. Die Schuhe, the shoes, zipper. Die Stiefel, the boots, čizme. Die Sandalen, the sandals, sandale. Der Schal, the scarf, šal. Die Krawatte, the tie, kravata. Der Gürtel, the belt, kaiš ili pojas. Die Handtasche, the handbag, torbica. Die Aktentasche, die Briefcase, Aktlog. Der Regelmantel, der Raincoat, kabanza. Der Mantel, Coat, Kaput. Der Blazer, Blazer, Blazer. Die Lederjacke, die Leather Jacket, kožna jakna. Die Jeans, die Jeans, farmerke. Die Abendrobe, die Eveningrobe, večerna haljina. Die Unterwäsche, die Unterwehr, donje rublje. Der Bikini, the Bikini, Bikini. Der Kimono, the Kimono, Kimono. Das Nachthemd, the Nightgown, spavačca. The Pyjama, the Pyjamas, Pyjama. Bademantel, the Badrobe, kupaći ogrtač. Die Windjacke, die Windbreaker, Pjetrovka. Die Lufthose, the Running Pants, trenirka. Die Radelhose, the Bike Shorts, biciklističke hlače. Kapuzenjacke, the hoodie, kapuljača. Die Strumpfhose, the tights, najlonke. Die Socken, socks, čarape. Die Handschuhe, the gloves, rukavice. Der Schal, the scarf, šal. Die Mütze, the hat, cap. Die Sonnenbrille, the sunglasses, sunčane naočale. Der Anorak, the Anorak, Anorak. Die Step jacket, the quilted jacket, jakna s punjenjem. Der Parka, the Parka, Parka. Die Fellweste, the fur vest, krzneni prsluk.